Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Siklis morisien Christopher Lagan inn sorti vinker deziem letap Tour de l'Île Cyclisme, anmemtan li'nn ris mayo zonn. Gras a enn don MOL Charitable Trust, mouvman Bien-Être Cité Lachau inn resi gagn enn pirog valer 1 milion roupi. Sa pirog la sipoze rant dan dilo dan 2 semenn. Inogirasion Mini Pearl Day Care Centre zordi tanto dan Camp Charlot, Chemin Grenier, par Premie Minis so madam Kobita Jugnauth, ki'nn insiste lor linportans pou bien akonpagn bann ki pli vilnerab dan lasosiete. Deor, prinsipal parti lopozision Lenn, Congress, inn ekart fami Gandhi depi so leadership pou premie fwa an 24 an. Mallikarjun Kharge pou ranplas Sonia Gandhi antan ki prezidan. Nou koumans avek enn sikse morisien, siklis Christopher Lagan, ki'nn resi viz de kou avek enn sel pier. Li'nn inpoz li lor deziem letap Tour de l'Île Cyclisme, anmemtan li'nn resi ris mayo zonn avek so konkiran franse. Team Maurice an fors, Alexandre Mayer inn pran deziem plas a 1 minit so konpatriot ki'nn vinker. Letap zordi inn fer lor enn zoli parkour 90 kilomet ant Belle-Rive e Côte-d'Or. A Belle-Rive gramatin, nou ti kav lir lor zot vizaz konfians e konsantrasion pou bien afront la deziem etap ki ti lor enn parkour de 90,2 kilomet. Maxime Joly, premie mayo zonn di Tour, ti pe atir tou regar. Komansman, lavolonte pou gagn enn bon pozision ti la. De kourer inn pran linisiativ, Leclerc Lomic ek Adrien Audidier. Zot inn bien releye lor enn bon parti larout de Lest. Deryer, lezot pa'nn manke pou reazir ek pros lamonte Verdun, Christopher Lagan pran lesoz an me e krez lekar lor so bann pourswivan imedia. Li'nn montre li solid ozavanpost an inpozan so ritm. Se ainsi ki li'nn rali lalign darive o konplex sportif Côte d'Or, san grann sirpriz, an 2 er 14 minit ek 38 segonn. Vinker letap di zour, Christopher Lagan met mayo zonn. Bon, la route est encore longue à l'arrivée, donc j'ai essayé de maintenir l'écart et au final, ben, je suis, ouais, vraiment content de remporter cette étape. Bon, là, aujourd'hui, j'ai eu des bonnes jambes, mais on sait jamais de quoi demain est fait. Donc, il va falloir bien récupérer chaque jour et on verra sur l'étape reine, ben, ce qui se passe. Apre avoir fourni defor konsekan lor letap inaugural, bann kourer pou gagn enn bon repo avan ki zot remet an sel demin kot de etap lor meni dan rezion West, pli presizeman dan le sid de lil. Dan Site Lachau, vilaz lelong lakot Mahebourg, metie peser reprezant enn lasours inportan pou bann zenes gagn zot lavi. Gras a enn don MOL Charitable Trust, mouvman Bien-Être Site Lachau inn resi gagn enn pirog valer 1 milion roupi. Sa pirog la sipoze zwenn lamer dan 2 semenn. Depi touzour, Kennedy ena enn regar ver lelarz. Sa abitan Mare Lachau la, li rev pran lamer kouma laplipar bann abitan sa vilaz la. Enn rev ki li pe kapav konkretize atraver MOL Charitable Trust. Sa fon la pou permet a mouvman Bien-Être Site Lachau gagn enn bato ki apel le Van Sued, ki vedir van di sid-est. Disi 2 semenn, Kennedy ek so bann kamarad peser pou kapav al lor pli lwin dan dilo. Depi lontan mo fer lapes mwa. Mo granper, tou zenerasion, mo bann frer inn rant dan lapes. E tou nou bann kamarad ki nou frekante, zot tou lapes. E ena boukou bann zenn isi, zot lapes parski nou res devan lamer. Nou nek, mwa, nou pik ti pwason avek bali koko. Avek le MOL Van Sued, se boukou posibilite ki pe ofer a sa bann zenn la, notaman pou profesionaliz zot. Be mwa lor zot, mo tini moter, mwa, zot plonze, parski ena defwa lamer vremem li pa bon. Ena defwa bizin rod dimoun pou tini moter, be pa gagn zot. Ena, metie peser la, li mari difisil. Sirtou pou fam osi, li difisil. Be mwa, mo papa deza peser. Be mo papa, depi tipti, inn aprann mwa kouma bann zafer metie peser, li ti amenn mwa ek mo ser. Dan enn premie tan, nou pe tous set zenn. Nou pou regroup zot dan enn kooperativ. Avek sa kooperativ la, donk nou pou ena, la nou pou ena enn sistem, kouma dir, enn management offshore fishing. Donk, nou pou train zot pou sa, pou ankadre zot, e nou pe panse, lerla ki fer ki nou pa bizin al avek enn bato semi-indistriel. Avan ki lemol bann swet pou koumans so bann avantir, finn ena enn seremoni ki apel Shinshikini, an prezans, antrot, lanbasader zapone, Kawaguchi Shuichiro. C'est vraiment facile. Nous avons soutenu ONG pour acheter le bateau et pour entraîner le pêcheur. Nous allons aussi continuer de soutenir ONG, pas seulement le pêcheur, mais concernant l'éducation. Dan de semenn, apre bann formalite avek bann gard-pes, lemol bann swet pou pre pou pran lelarz avek a so bor bann zenn pasione lamer. Nou al dan lesid pei pou vizit enn nouvo institi pou okip bann zanfan defavorize. Finn ena linogirasion Mini Pearl Day Care Centre zordi tanto dan Camp Charlot, Chemin Grenier, par Premie Minis so madam Kobita Jugnauth, ki inn insiste lor linportans pou bien akonpagn bann ki pli vilnerab dan lasosiete. Plizier mama dan larezion dir ki zot soulaze par sa proze la ki pou donn zot enn gran led dan zot bann responsabilite toulezour. Chemin Grenier finn dote d'enn kres pou bann zanfan defavorize. So inogirasion ofisiel efektie par lepouz Premie Minis Kobita Jugnauth se merkredi. Letablisman koni kom le Mini Pearl Day Care Centre pe akey bann zanfan de Souillac a Le Morne pou zot epanouisman. Je suis fière, je suis fière que, comme je dirais, la femme de Premier ministre est venue ici. Ben, c'est un grand joie pour moi. Aujourd'hui, c'était un jour très spécial, très contente. Vu mo bebe so deziem lakaz sa. Je suis fière de cette garderie-là parce que entre bonnes mains plutôt. Enn proze realize par l'Association pour l'éducation des enfants défavorisés ou APDED an kolaborasion avek la NSIF, la National Social Inclusion Foundation. NSIF finn ed nou pou ouver sa lakres la, e tou seki nou met ladan, se finansman NSIF. Setadir zot pou akonpagn nou ziska seki nou pe kapav debout lor nou prop lipie e ki nou pou kapav roul le sant par noumem. Felisite par ladireksion de lakres pou so soutien, lepouz di Premie Minis, Kobita Jugnauth, finn met laksan lor linportans pou et touzour okote de bann ki pli vilnerab de nou sosiete. Moman pli inportan dan lavi enn zanfan, li koumanse apartir moman li ne ziska ki li ena 7 an. Donk, lamour, swin ki donn li dan sa moman la, li tre inportan. Se pou sa ki mo teni a et la azordi. Mo swet zot bonn sans, bonn kontiniasion e mo swete ki pou ena ankor boukou lakres koumsa atraver lepei. Mersi. Minis Alan Ganoo finn revinn lor bann zefor di gouvernman dan lalit kont lapovrete. Nou ena enn gouvernman ek enn Premie Minis ki pe fer tou seki li kapav pou tou lapopilasion e pou bann dimoun pov an partikilie. 750 milion roupi NSIF investi pou konbat lapovrete, pou amenn plis de zistis sosial dan nou pei. Les deux autres députés de la circonscription numéro 14, PPS Prakash Ramcharan ek Sandra Mayotte, également présents. La cérémonie ti konpran osi enn demonstrasion mizikal anime par enn zanfan du centre. E avan ki li finn kit le lie, lepouz di Premie Minis, Kobita Jugnauth, finn zwenn bann paran ainsi ki le personel de lakres pou reiter zot tou so soutien. Bien kontan ki dan nou landrwa osi. Ah, dan nou landrwa bien trankil. Tina Staub, enn atlet morisienn, inn pran langazman pou fer letour Moris. Difikilte, seki li pou naz otour Moris pandan Ultra Swim Mauritius depi le 27 oktob ziska le 4 novam pou ed bann zanfan ki gagn distrofi miskiler. Litineraire pou fer 200 kilomet. Li pa pou enn lavantir fasil, me Tina Staub determine pou fer dimoun konn soufrans bann zanfan ki progresivman perdi zot misk e kolekte bann fon. Le plus connu est la myopathie. Selon bann premie eleman lanket polisier ki'nn met an plas pou rod bann explikasion konsernan enn fit alege kestionner Pure Maths Paper 1 dan Higher School Certificate, selon bann informasion, lasours sa fit la sipoze extern, enn kandida inn posibleman resevwar enn parti bann kestion sa lexame la lor enn rezo sosial. Mauritius Examination Syndicate pe atann konklizion lanket lapolis ek Cambridge pou deside ki prosedir pou swiv. MCIT Sid finn deza ekout enn kinzenn dimoun, setadir bann responsab sant lexame konserne, bann kandida, zot paran, me osi bann ofisie MIS. Dan sa ka la, direktris MIS pe rasir piblik ki lasours sa fit la, li extern e ki sipoze konsern enn sel kandida. Le lundi 10 octobre, 4476 kandida ti pe pran par a l'examen de Pure Maths Paper 1 pour la HSC. L'examen était prévu à midi. Donk nou, ver les 16h40, enn de nou bann koordinater inn apel le MES e inn met nou okouran ke le manager dan le sant ou le supervisor ete, inn met li okouran ki li ena enn mesaz WhatsApp e manager la inn resevwar sa mesaz la a 11h15 du matin ki kontenir bann informasion ki sanblab a sertenn kestion du papier de mathématiques de Pure Maths Paper 1. Donk, nou met enn plint o CCID le mem zour e nou osi inform Cambridge le mem zour. Ena enn anket du CCID ki ankour. Cambridge osi, de so kote, pe fer so lanket. Mo tenir a rasir bann kandida ainsi ke bann paran ke selon bann informasion ki nou gagn de lapolis, sa bann informasion ki relie o kestion la, li sorti d'une source externe, donk li pa de Maurice, et ça a été mis sur les réseaux sociaux, toujours pas à Maurice, mais de l'extérieur. Dès ki pou ena bann retonbe, tout de suite, bien sûr, nou pou met bann kandida okouran, et bien sûr, une décision sera prise en fonction des retombées. Nou koz Albo Moris ki servi bann lantre, bann detay lor kantite lapli avek tanperatir depi 30 lantenn lobservasion meteo. Gras a sa bann informasion la, kapav konstrir bann plan daksion kont miltiplikasion bann moustik. An 2022, finn anrezistre nef ka inporte deng dan Moris. Vector Biology and Control Division pe konbat sirkilasion moustik tig, enn gro transmeter maladi. Depi 2010 ziska 2022, 164 ka inporte deng finn anrezistre a Moris. Bann moustik tig kapav veikil bann viris kouma chikungunya ou ladeng. Minister Lasante, atraver Vector Biology and Control Division, kapav etablir bann nouvo statistik ek fer estimasion bann kantite moustik. Dapre Dokter Diana Pillay Lailou, depi Vector Biology and Control Division, bann done meteorolozik kapav zwe enn rol inportan dan sa proze la. Ena enn lozisiel ki'nn devlope par bann exper depi Lafrans, CIRAD. Zot inn ed nou pou devlop enn model pou kapav estim popilasion moustik tig. Donk, zot itiliz bann done tanperatir avek pliviometri ki meteo donn nou pou predir zisteman ladansite. Parski moustik, so sik de vi, li bien inpakte par tanperatir. Tou le mwa, nou pou zener enn map ki pou montre nou pou le mwa a venir, ki bann landrwa dan Moris kot sa dansite sa moustik la, li bien pli eleve. Nou pou anvway li biro saniter e zot pou deplway zot bann efektif pou fer petet larvisiding e osi sansibilizasion lapopilasion. Gras a bann done rekeyi dan 27 lokalite, bann moustik reprodwir zot lepli souvan dan bann po fler, bann bak, bann pisinn ek bann boutey. Pou pa anplifie bann problem moustik dan ou rezion, li inportan pa les bann delo akimile dan sa bann obze la pandan plizier zour san tretman. Moris pe selebre Zourne Mondial Ayurved zordi. Plis ki 50 000 pasian benefisie bann swin Ayurved sak lane. Medsinn Ayurved kapav tret diferan tip maladi. Sa sians la, ki ena plis ki 5000 an, li bien popiler dan Moris. Finn ena enn seremoni spesial dan Belvédère zordi, kot finn inogir enn zardin avek bann plant rar pou fer bann medsinn tradisionel baze lor lekilib ant lanatir ek lasante nou lekor. Sa zardin ki sitie dan lansint Mediclinic Belvédère, li konpoze d'enn sinkantenn de plant medisinal andemik. Zot itilize dan fabrikasion medsinn tradisionel, setadir medsinn ayurvedik, ki repoz lor larmoni ant lekor ek lespri. Bann posion ki fabrike abaz sa bann plant la servi pou tretman divers maladi, kouma ipertansion, diabet ou ankor problem dizestif. Sa bann medikaman la kapav et preskri pou omwin enn sinkantenn maladi. Le motto de cette année-là, c'est Har Ghar Har Din Ayurved, c'est-à-dire nou amenn Ayurved dan sak lakaz e partou, pou koumsa dimoun res an bonn sante. Ayurved pa vedir zis medikaman, sa vedir ki fason ou manze, ki fason ou viv, ki fason ou amenn oumem, ki manier ou pe amenn enn disiplinn sosial e intern. Tousala, Ayurved donn nou enn bann gid bien presi. Plizier personalite ti prezan merkredi a louvertir sa lespas la. Bien plis ki lamedsinn tradisionel, Ayurveda se enn sians de lavi, dapre minis lasante. Ayurveda, se enn fason kot nou kapav gagn boukou bann solision tradisionel pou nou bann problem, pou lamaladi sirtou, ansam avek le medsinn tradisionel ek le medsinn siantifik, seki nou fer, le de ki pou amenn enn popilasion an bonn sante. Pandan laseremoni, finn lans enn liv lor bann verti lamedsinn ayurvedik. Li finn et distribie a bann abitan larezion. Minister Lagro-Indistri finn egalman fer don 50 plant medisinal a nouvo zardin Belvédère. Ek lemision Focus zordi aswar pou akse lor sitiasion dilo dan Moris, to ranplisaz bann rezervwar, bann provizion pou distribision dilo dan period sesres, bann proze ranplasman bann tiyo CWA. Se tou bann tem ki pou aborde lor plato, enn lemision ki pou swiv apre zournal televize an franse. Dan State House zordi, nouvo anbasadris Roumani dan Moris inn prezant so let kreans a Prezidan Larepiblik, Prithviraj Singh Roopun. Diplomat Monica Cecilia Sitaru pou baze dan Pretoria, dan Lafrik di Sid, pou so manda 4 an. Dan redwir, bann diskision ti akse lor bann relasion diplomatik ant nou de pei, ledikasion ek sekter tourizm. A sa lokazion la, anbasadris la inn koz so kontantman ek bann Roumin pou vizit Moris. Nou retrouv ou apre sa reklam la. Deor, prinsipal parti lopozision Lenn, Congress, inn ekart fami Gandhi depi so leadership pou premie fwa an 24 an. Bann manm parti inn nom enn ansien minis, 80 an, Mallikarjun Kharge, dan lespwar pou tir li depi dan so deklin, selon bann media sosial. Li pe ranplas Sonia Gandhi antan ki prezidan parti ki ti bien pwisan pandan plizier deseni, ki'nn osi kontribie pou lindepandans Lenn 75 an avan. Bann nouvel letan avan nou kit ou, sitiasion zeneral, enn divan leze a modere pe soufle lor nou rezion. Bann niaz ki pe vinn depi sekter lesid pou inflians letan lokal. Previzion pou prosin 24 er, pou ena bann niaz lor lamwatie sid lil ek lor plato santral avek bann lapli okazionel. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 17 degre lor plato santral ek ant 19 ek 21 degre lor lakot. Apre bann ti lapli gramatin boner, prinsipalman lor bann oter, letan pou bon dan lazourne, tanperatir maksimal pou varye ant 22 ek 24 degre lor plato santral ek ant 26 ek 29 degre lor lakot. Enn divan sid-es pe soufle 10 a 20 kilomet er. Lamer pou move andeor brizan avek bann oul sid-wes lor 2 met, mare ot 21 er 47, ek leve de soley 5 er 35 ek kouse de soley 6 er 13. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Nou swet ou enn bonn sware.